นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุรัตนตยัสสะวันติมิខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់សូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំមកទិសដៅចំពោះគុណព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ហើយសូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកនិងព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនមស្ការព្រះធារានុធារៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលនិមន្តតាមដានទស្សនាការសម្ដែងធัวឡាយបន្តផ្ទាល់តាមเพจនៅពេលនេះចម្រើនពរដល់ម្ចាស់ដើមបុណ្យណាម្ចាស់ដើមការដែលធ្លាប់ទេបុណ្យនោះមកទេការចង់ចូលបុណ្យនោះមកថ្ងៃនេះមង្គលការញោមប្រុសញោមស្រីញោមស្រីមាននាមសុកនីញោមប្រុសហេងហេងយ៉ាងបានផ្សំគុំគ្នាជាប្តីជាប្រពន្ធនាគូអនាគតនាពេលអនាគតទៅបានរស់ជុំគ្នាជាប្តីជាប្រពន្ធហើយថ្ងៃនេះក៏បានរតនីអង្គខ្ញុំកណាថ្មាមកប្រទានវាទពិធីមង្គលដើម្បីជាចំណងដៃដល់សម័យខ្លួនទាំងពីរបានស្ដាប់និងបានជាការពិចារណាហើយដោយអាត្មាភាពនឹងវាមិនសូវបានសម្ដែងញឹកញាប់អារឿងការនឹងព្រោះយើងវាមិនធ្លាប់ការខ្លាចទេទៅខ្លាចក្រែងអ្នកការគេមិនជឿណាពិបាកដែរញោមហើយប្រហែលថ្ងៃមុននោះសម្ដែងការនៅខាងកើតផ្សារឈូកផ្ទះអ្នកគ្រូម៉ាប់ប្រហែលស្កល់ហើយមិនស្រួលនឹងការកូនគាត់នឹងក៏និមន្តសម្ដែងវាទខ្លះឥឡូវនេះមកដល់ការញោមសុកនីនេះនៅខាងភូមិអីញោមភូមិនេះឃុំភូមិពោដោះឃុំបឹងនិមលស្រុកឈូកខេត្តកំពតចឹងនេះឃុំបឹងនិមលហើយដោយបងប្អូនសាច់ញាតិគាត់ហ្នឹងគឺចូលចិត្តស្ដាប់អាត្មាសម្ដែងលោកញោមស្រីនេះអីធ្លាប់ជួបទៅការបំទេសនៅកដាលសពើណានោះហ្នឹងហើយកដាលសពើហើយអ្នកនិមន្តអាត្មានេះញោមសុកនីនេះហ្នឹងហើយលើបែកគ្នាប្រហែលខែប្រហែលឆ្នាំការប្តីហើយបបាក់ដែរណាលោកម្ដាលការទៅសម្ដែងទៅក្រែងបបាក់នេះខ្ញុំប៉ុន្តែសម្រួលអរិយាបទអីឲ្យស្រួលទៅណាហើយស្ដាប់ប្រមាណជាកន្លះម៉ោងអីចឹងទៅមកកន្លះម៉ោងអីទៅព្រោះថ្ងៃនេះអាត្មាម៉ោង1ទៅសម្ដែងធម៌ទេសនានៅខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញហើយបន្ទាប់ពីសម្ដែងនៅខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យហើយមកទេសនានៅម្ដុំស្រុកឈូកយើងនេះម្ដុំផ្សារតពាំងកៅអីនេះនឹងម៉ោង3នឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះ3កន្លែងសាមីង3ហើយស្អែក2ស្អែកក្រាំងយៅពេលព្រឹកទេសនាក្រេ2មួយប្រគ្រូចៅអធិការវត្តស្អាងភ្នំស្អាងភ្នំយើងស្អាងភ្នំយើងនៅស្អាងព្រៃតូចហ្នឹងស្រុកស្អាងអានឹងស្អែកពេលព្រឹកឲ្យម៉ោង2មកស្រុកឈូកទៀត
nâng sai chẳng ngày này bay ta sao mình bay này sai pi này cà này là mình cô cà này sẽ tập nhiều màu chạm sẽ đáp được coi chạm hộp ấy này à ô đó thằng ai xin nó thật miền nhôm na chạm mà vô thầm vô coi này nè nè sẽ nè sẽ đáp nhôm là có thà đại ban khơi to đại là khơi mục nông rập vô nhôm đại là rập vô nam miền nữa chế đành về chẳng nhôm ai vậy khó khó về chế ban trâu đại khơi mục to đại là đạp tam bỏ rập vô à anh ban được trâu anh đại khơi mục to đại là khơi mục tam bỏ rập vô nhôm đại là rập vô na rập vô của lừa mày thấy nhôm để lâu bàn một khơi nhá nè không bằng ni mol nè không bằng ni mol hay lâu nè rương cù xoa mây phè rì dìa nè để bàn xóm cung khne chìa phát đây chìa bộ bôn hay chìa bì xe nè đôi nhôm xoay sọc ni nè đây là chìa bộ bôn nè cứ gọt chìa nè chô chất thô a dẫn á hay tha miên con bô môi nè con anh màu đây nó sẽ ngon mặt hiện chênh màu nên ngày chênh màu ban khá là sẵn lại mùi mà muốn mất lại nên ngày chênh màu nên màu có bài này mà miền ấy khá là ngày muốn muốn cùng năng tớ ngày này mà mơ ca nhô mơ dần nà rồi với nhé nế muốn cùng năng tớ nên ngày chẳng bàn tha miền côn bùa thèm tiệt chẳng cru sa đà miền thúa nhật nhóm cư cru sa đài bà có tờ đói sụp hẹo miền côn cru sa na đài mần miền thúa bàn này tha tịch thệ việc khóc nế dù là bà chạc nế mà nó nâng mần ách nâu dù mùi nế bà này chẳng biết tôi là sợp khnề rồi có bà hạ bà hai khnề rồi có đôi khnề nâng bà nó rồi dân nâu chỉ mùi khnề cả đôi tự cấu về miền pì về miền cọ lạ vị bát nâng cọ lạ sầm bạt cọ lạ vị bát ba này thà tự cấu nâng ấy chi mình đúc mịch hà tật thể mịch hà tật thể nâng cứ chỉ nẹ mình bà có tự đôi sập thiê chết là chìm phù bông ba quân tu mình chu chất nằng thua mình chu chất nằng bông mình chu chất nằng sầu tiệt nó lư cái pô ta thua ấy nương lư ta nẹp mù ta sải nương ô mình sợ bài chết phò đôi chìm non bảy miền phật đầy nương cái căn khang phù ai chay là phù bốn nước khang bảy sa ma sam put niềng năng phật mọt mà đào mà đóng chính máu sen đã mô tát sạ phe cả vẹt to để hạ to sama samput thế sạ năng cái phật mọt mà này ta cái nhẹ là dơ ngay này ta nhẹ một rốt trong cả đông chai cũng cài trà nè bẩm chân bút thô mặc lồm bờ khăn chiềng tích một đội dây đông đấy nhẹ nhẹ sáng sai là dễ ni không rồi chồng bỏ hòm chứ mồi sạp chứ ấy chồng pen tia tấu nó ni dễ nó yên dễ pen cứ pen nó không mà nó yên ấy nhớ chừng ngày nay sầm đây mình cột ca ơi niệm toàn ca nó sẽ đập một tịch nhớ đấy vậy ni còn đâu còn mong đấy em rồi lại chẳng bàn thề ba trọc cô nâng về mình đôi khné rồi có men tật thể vô khó khné phát đây bập bênh nó có mình ai cho sầm rong gì môi khné đây ấy mình nuôi dưỡng của bà tia nhá nhiệt nhôm của bà ấy đôi niên vì xa kha ấy phát đây niên mình hà tật thể đó là niên sầm ma tật thể ti bầm phốt âu niên âu khmê niên phát đây bà niên mình hà tật thể niên tiên chẳng phát đây tiên chẳng âu phục khmê mau trâu tầng ọ mình nhầm non pre đó bà đời giờ là lâu nên mình đang ở mệt nè đang tiền bàn hay bàn
ហើយបើសិនជាក្រុមគ្រួសារនឹងប្តីប្រពន្ធនឹងបើសិនជាប្តីប្រពន្ធនឹងការហើយនៅជាមួយគ្នាក៏ប៉ុន្តែទឹកភ័យការយល់ឃើញខុសគ្នាទីបំផុតក៏មិនអាចចោះសម្រងនឹងគ្នាបានដែរអញ្ចឹងបើប្តីមានធម៌មានអាប្រពន្ធក៏មានធម៌មានអាអញ្ចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាការរួមសង្វាសជាមួយគ្នានឹងវាមាន4ការរស់នៅជាមួយគ្នាណាវាមាន4គូចំពោះគូស្វាមីភរិយាទី1ទេវតាស្រីនៅជាមួយខ្មោចប្រុសទេវតាស្រីឬក៏ទេពធីតាស្រីនៅជាមួយខ្មោចប្រុសទី2ទេវតាប្រុសនៅជាមួយខ្មោចស្រីទី3ខ្មោចប្រុសនៅជាមួយខ្មោចស្រីទី4ទេពទេវតាប្រុសនៅជាមួយទេពធីតាស្រីក្នុងនេះនឹងគឺចង់បញ្ជាក់ថាដូចនេះថាទេវតាស្រីទេពធីតាស្រីនៅជាមួយខ្មោចប្រុសអានេះគេចង់និយាយថាប្រពន្ធមានធัวមានសិលតែប្តីអត់មានធัวអត់មានសិលអានឹងគឺហៅថាខ្មោចណព្រះលោកហៅថាខ្មោចហើយបើមានសិលអត់តានស្លាប់ផងញោមទេវតាបាត់ហើយនេះគ្រាន់តែមានសិលមានសិលមានធัวមានអាហ្នឹងទេវតាតាំងពីមិនតានងាប់ហើយដល់ឲ្យយើងអត់មានសិលលិញហ្មងគឺខ្មោចខ្មោចទាំងនោះអត់តានដៃខ្យល់ខ្មោចទាំងនោះឥឡូវញោមពិចារណាមើលមនុស្សអត់សិលมันខុសពីខ្មោចប្រហែលហ្នឹងខ្វះមេត្តាចិត្តមែនទេអមេតាករណាពីក្នុងវាអត់មានវាមានតែការចំណែនឈ្នានីសចង់បានចេញចុះចង់បានថាសុំឲ្យញាតិញោមទាំងអស់គ្នាគិតពិចារណាអញ្ចឹងបើសិនជាប្រពន្ធមានសិលប្តីអត់សិលគឺទេពធីតាស្រីនៅជាមួយខ្មោចប្រុសអានឹងទី1ទី2ទេវបុត្រប្រុសឬទេវតាប្រុសនៅជាមួយខ្មោចស្រីបានន័យថាប្តីនឹងអ្នកធัวអ្នកអាមានសិលមានទានអីក្នុងចិត្តសន្តានតែប្រពន្ធវិញដូចខ្មោចព្រៃដើមពោមកចូលខ្លួនហើយប្រពន្ធខ្លះចឹងមែនណាញោមប្រពន្ធខ្លះមិនគួរឲ្យយោទេព្រោះលុយបានមកឲ្យទុកឲ្យដាក់ឲ្យសល់ច្រើនដូចញោមនេះមើលពាក់លំចង់ផ្កាប់មុខអញ្ចឹងហ្នឹងនេះចេះមៀតធំខ្ញុំបើមៀតទូចវិញទីងប្រម៉ាំងប្រមាណដល់ឡប់នេះដល់អញ្ចឹងទៅស្អាតមកខ្ញុំវិញអាត្មាមើលខ្ញុំនោះទៅស្អាតទៅស្អាតទៅស្អាតតែខ្សែដៃខ្សែហ្នឹងណាហ្នឹងហើយស្អាតមែនហ្នឹងណាព្រោះគាត់មានសាច់មានឈាមមនុស្សតែមានសាច់ឈាមស្អាតហើយដោយយាយនេះហ្នឹងឃើញពាក់អញ្ជៀនមាសពាក់កវលឯណាមុខឡង់តយោមយោមនឹងស្អីណាឃើញមុខយាយនោះអស់កម្លាំងអើយហើយមនុស្សតក់រោជើងម៉ាអីអង្គុយគិចមុខអីអត់ទេហើយអើយវិលមុខមកចង់ខ្យល់ចាប់ចង់ផ្កាប់មុខបន្តិចចង់ទៅក្រោយបន្តិចយល់ទេអញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់វិញថាបើប្តីមានសិលប្រពន្ធអត់សិលគឺទេវបុត្រប្រុសនៅជាមួយខ្មោចស្រីអញ្ចឹងញាតិញោមស្រីស្រីត្រូវចាំបើថាខ្មោចប្រុសមិនសូវលងប្រមាណទេតែបើខ្មោចស្រីលងអាក្រក់ខ្មោចក្នុងទីនេះមិនចាំបាច់ដល់ស្លាប់ទេក្នុងទីនេះគឺលោកសំដែងថាប្រសិនបើស្រីនឹងអត់សិលខ្មោចហើយទៅយាយយាយណាឡើយបើថាមានសិលទេវតាទេពធីតាហ្នឹងមុខទេពធីតាដូចកំប៉ុងកោជន់ហ្នឹងមើលទេពធីតានេះມັນមុខបាបហ្នឹងណាខណ្ឌមានសិលទេពធីតាបាត់ហ្នឹងទេវតាតាំងពីមិនតាន់ស្លាប់ញាតិញោមគិតតែបើអត់សិលវិញມັນបាច់ដាច់ខ្យល់លើខ្មោចទាំងនោះហើយខ្មោចប្រុសលងល្មមតែបើខ្មោចស្រីវិញលងអាក្រក់អូម៉ាដាក់តា200ឥឡូវជេរអីផ្អើលមកភូមិអា3ជ្រុងអា4ជ្រុងអាបាតគុកចេញមកអស់ហើយ
nên là sẽ con anh đôi con kê vào đây anh đôi vào đây kê à, và con anh còn đôi và con kê đôi kia nữa tôi thà đặt vào đây anh đôi vào đây kê và con anh còn đôi và con kê à và con kê rồi bàn mau so là và con anh vô mau còn là chạm tôi lên lùi lùi lẹ lẹ tinh ở lên đôi dây này vẫn nữa một này vẫn miền so là mà điếu xong sai em biết nó xây ăn ca tinh không rồi chẳng bàn thái chẳng trời xong một ơi mô hồ cái lấy nó xong cua tôi buồn đi này bắt đó đó chẳng châu mà chết đấy mà nhỉ châu mà chết đấy mà vô một năng một xa tê thầm mà khơi cho lãnh dạy anh mong á à, bà nạp bầy xoay ấy vẫn ấy không anh mới hay hay sao tập bây hay ai chẳng vơ vơ lại đà bê hãy đang mau bị nén mà chả đàn khả miền một mình miền chả miền thông miền tôi màu là ngày màu chồng mờ mục lòng chân thà hay mơ đó xa đấy nhớ mình à, mình thầm ở đây đấy nhưng mục đồ lụa thầu khóp luôn cái nhau ta kê một tâm tê ta kê tê mấy cái nhau nè ngày tê sẵn ban kê hiện là nhâm tịnh tôi chân từ ô một tâm tê hết chè chọc bị lán mấy à chán ấy chứ bụng cái tha lúc nó sâu sâu nhôm anh chờ vậy trên mau bọc lọc bọc lụng ô cho mày kê chọc mâm lan đấy à chẳng ấy à mỗi kê nâng à đau chất đấy mình chôn khó chất bà hai pi lô chỗ à lâu có lít cả lục à plau dương còn là cái chống miền plau mùi mình bọt cho anh đây màu đông đang thề nè suốt tia ca cái nồi nè màu khỏi với màu còn ban anh ấy đó nu đi đâu plau bọt nè ngày đông cho ca chan ti giờ ngồi cho plau chồi tia ca ấy còn lục hay miền tật tiệt chứ cam bắt chồi khọc plau nè ngày chẳng nhiệt nhôm chỉ bị say nhiệt nhôm say say bọc bọc này dân bệnh vậy đấy bố ở đó bọc này dân thầm thầu đừng ở nâng xoay xoay nâng mình sâu này bà mà nê bà gầm đất cao đội nhôm đấy nhé thu thề chẳng ạ bà quán cái hồ chăng nhôm hồ chăng quán á cái hồ chăng thu thề chăng giống nọc nâng bà đội dây dây này hắn để chạm đâu còn không sẵn khâm ấy đội bằng khai lơ mê bán sát sát tật hò mò linh như sao lấy bụng bà mình sâu tục chất bà mà nê vậy nâng nè chắc sẽ sai tụt mọt đây na thưa đôi gầm mông mây na lục ai lục ý dài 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 cái này chắc là tì bấy khmau sấy nâu chìm mùi khmau pro bà này thà bà đây nó có ớt sấu và quần nó có ớt sấu ớt tầng ớt này à nó à bà quần ớt sấu bà đây ớt sấu nó là nó mềm khmau vậy này cho bay xa như vậy bộ phận đây bộ phận khá là nâng đời xa tại phận đây ọt xa bộ phận ọt xa lưng khám khá nê lưu trụ tiết nâng này bộ ọt xa miên áp hiếp tự chết tự chung khá nâng krom kru xa bộ mà này à nâng người ta xây nâng có vẻ khát lẹ phận đây nó có khát lẹ chăng á bộ phận khá nê chăng tớ cứ vừa rô sọc chùm ra mình khơi hay mà nuôi dưỡng đôi chỉ phát đầy bộ phận đi khả năng đại dương năng về mình miền thô miền a mình miền sơn mình miền ấy khả năng chất sơn đan mình ban ao bồng chất năng anh mình ban ao bồng mình ban ở đại xa năng che phát đầy phát đầu tam ca nức khơi như là bọt toàn là hà ô tiền nữa nè thưa ao dương năng anh về mình bồng tổ tu sơn này cáp ấy che thật chẳng ban plekết che thật chẳng ban plekết là hốt đó là mình ban bị cha là na quên ngày miền cà lùi chọ plan kê yộc mọc đầm bầm pin đầm râu cà này tan hà là bọc luôn thấy ruột nó không nông sùng cung kêu xa nó còn mình sọc chùm ra anh tự tiệt nét đây mình miền thua không nông chất sẵn đán tiền vào đây tiền vào bốn tàu nà màu ná ọt sau khó kê vào mà
เอ๊ะจะลอมอัดเศร้าข้อเกอัดเศร้าจะลอมอยู่มวยเกประมาณนี่อัดเศร้าจะลอมอยู่มวยเกนะอัดเศร้าจะลอมอยู่มวยเกบักเกกรุบขณีวเรียงวเรียงจะลอมขณีมือเต้าโดยซ้อมรุมมือเต้าสะอาดซ้อมดอกเปิลเนตเดิมอัดเมียนโทอัดเมียนแอบบานไอตะขมอยตรงอ่ะขณีปะได้ก็ขมอยจุดปนก็ขมอยมือเต้าข้อเกลมจังบานจ้าจ้ากอดจะนำขังโกนกอดเจจงไปอามันจะลอมเกเนี่ยทามามาพันธุ์บ้านนี้ได้ไปเข้าเกตัวเองนี่นี่บ้านนี้เข้าเกตัวเองจังยังเกิดปิจารณาตัวท่าบ่ซันจีพัดได้อัดสั่นบ่ควรอัดสั่นบ้านนี้ท่าขมเอาไอ้ขมเอาเนื้อจมูกขณีไอ้บ่พัดได้เมียนสั่นบ่ควรกับเมียนสั่นโดยขณีเตี้ยนุเตปิดาใส่เนื้อจมูกเตวบดโปรหรือเทวดาใส่เนื้อยมุยเทวดาปรบบานในถ้าปฏิบัติปุ่นนั่นคือเทวดาจังอคเนียนะเทวดาจังอคเนียคือจิตเนี่ยเมียนเนื้อให้อะไรนั่งเอาตบปะจิตเทวะทัวร์นั่นจังเตรียมเมียนเนื้อทัวปีนกนองจัดสันดานติดดำใบเรศสารเนื้อทัวเทวดานั่งบานเรศสารทัวเทวดานั่งบานกบบัดทัวปีทอปีนั่นคือมีนอปการะฉลาดสำหรับยืนทเวทอมเมปหุปการะทัวได้เมียนอปการะเมียนปีทัวนะเมียนอปการะเมียนปีตีมุยสตะตีปีสับปัจญะหรือสับปัญจญะเงี้ยนะสตะกิปรายทศกัณฐ์หลักบานมนุษย์ยืนบับบัดบังสตะแกหามนุษย์ไอ้เงียบแกหามนุษย์ไอ้บาดบังสเตะแกหามนุษย์ไอ้มันทายลือเอาเอาทายชูชูจังเดาโอ้เธออินอินอินอินกันนะมนุษย์บาดบังสเตะแกท้ามนุษย์ชูดเนี่ยไอ้เจ้าบ้ามนุษย์เมียนสเตะการหลักเต้าหลักเคยไอ้ตรำเต้าชูดไอ้ก้อนมนุษย์ตรำเต้ามนุษย์ตรำเต้าเอาจะมนุษย์กิธาอันนี้มันเศร้ามันเศร้าเว้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นเมียนสเตกรุกรานเนี่ยอันเมียนเดบะเมียนสเตกรุกรานไม่เศร้ามันเศร้าแม่เนี่ยโดยทำไมยังไปชอบพิลานมาเนี่ยมันกิธาจอมโลนี่มันเศร้ามันเศร้าได้แล้วไม่บุ๋มจังนะทำไมเมนโดยเกฟเซ่เนี่ยโลเกฟเซ่มาทานเนี่ยยิ้มมโหดทำไมอ่ะเต้một thời nhóm ba nhóm mình dây một lần cặp pi để vẫn chạy nhóm đã nằm ban chặt sấy và nhóm đã nhôm một hàm hàm mà thế nhé ban biệt thầu này ở đây nhóm mà đã khăn đấy từ giờ bỏ lại prab vô tập bồn chẳng nữa đấy là ngày chẳng từ thua năng miên opaka rã này piya năng sạch tệ sạch đèn lực bàn rồi lực nó cứ thả รลึกตรมรลึกตรูให้มันเอาบัตสเตตรูเรศาสเตบานบนนังทัวไว้กึศปิจารณาตายังเจียวไว้ชิมนุษย์ไอ้มนุษย์นั้นมนุษย์ประเภทไอ้ยังกึศครูยังที่สเตนังกึศจานาอันมนุษย์ตรมตรูบ้านทัวเปิดบาปเปิดกระดูกโดยมันซ้อมมันตุ่มนองอับอู่ดอลสังคมครูซาเป็นน้องมาจัดไอ้สาวมองกูไอ้เบี้ยมได้ทัวจังดอลสเตนังกึศตรมตรูกึศชิบาร์ล็อกกึศบานล้อเฮ้ยอัดเห็นทัวเตะกะไลนากระดกระเมนในหยดยงมนุษย์ได้มันบานทัวตรูมันบานกึศตรูมองปีสเตนังเวกึศโจลากะไลได้อ่อนบ่มพอดจังบานสเตโลกใจจะเมียนปีเมียนสเตจอนเทียบเมียนสเตจอนขั้วสเตจอนเทียบบานดอลปัททอยชวนเยอะนั่งกึศปิจารณาเซิงเซิงขนมกาโรคซีขนมกาจังจำชีวิตขนมกาลุ่ดโดไอจังโดยจีเมากาเมาไอกี่จังสเตจอนเทียบหยดโยมยังตามภูมิสกตายจะเกิดตาตาทำไมอันเต้าจอนใบกี่ประมาณมาเมินปรามปอนอันใบซีเตดัสบองเมาปีสมสมรอกี่ปีมุกตัววิญยังตื่นนะนั่งเวจังโยมมันนั่งเสกเกิดได้สเตนั่งดังใจนะเรื่องทางสายใจนี่ทั้งตัวเลยไอ้กระตาปิมบกนั่งดังใส่คลาเรื่องหยดโยมมาใจนะใจลงอ้อใจนะใจเมียทุ่มนั่งวะนั่งเศร้าตกจัดมาไหมเออใจนั่งทำเท่าเด้อมันบกเนี่ยทำเท่าทำเท่ามาไหมโยมมาทำเท่าอ้อเนี่ยทำไมโชว์รวมตรีอ้อโยมเออ
ban trăm trâu đồng ác nè đó còn mọi lần vậy đam con luôn anh phải kế bán nên một đêm sau tục chất và mát nè con slom chẳng ai vậy vậy đam con anh hỏi được sai nhưng một đêm anh một lô giờ thật tổng thống chờ đợi như là các mẹ nữa chừng chơi xong một gì mập nâng nghe nè tí pí cứ sắp và chai nhẹ sẽ cái đây đăng luôn sắp bàn chỉ nhẹ nâng cứ đăng luôn đăng khluôn nó cứ đăng cướp bê cướp về ly tầng à ấy sập bàn chỉ nhận nó chạy từ miền bốn đâu miền sập thật cả sập bàn chỉ nhận đăng cả lại miền phải giao sập bài giờ sập phải chạy nhận đăng cả lại chỉ ti sập bài chân tư cái đấy cô giờ đã sập bàn chỉ nhận đăng cả lại đại cù tư mình cù tư ạ sầm màu hạ sập bánh chỉ nhẹ đâm cả lại nụ nụ đói mình vùng về nhé chấm sập bánh chỉ nhẹ nắng chay tôi miền buồn giàng sao thật cả sập bánh chỉ nhẹ sập phải chả nhẹ bà này thật đâm cả lại nam miền phải giàu mình miền chơi cả tàu thế cả lại đài mình miền phải giàu mình cù tàu cả lại đài miền phải giàu chầm chầm cù tàu đôi màu tao na cái đó mà ta miền thô miền a sắp đâu cả lại na thưa bon ao tiền ấy chứ chứ nó dân cù từ ai mà tha tâu cả lại na nâng mơ tôi được tham mình xong cù chân tư và năm ao miền pa nhà hàng trên chỗ ấy mình cù tao tới cùng từ bàn bìa mỗi cái tha ca nghề miền bảy giói cù không thừa với chia chia tớ cù không bằng bánh ạ cơ sở miền nữ cù lệ chính chuông miền chùm nánh ạ nâng cù không chuông xùm ạ đồng mô tình yêu ấy tí bí đăng đăng than chỉ tí sợ bài đăng cả lãnh chỉ tí sợ bài à cả lãnh sợ bài nhưng vì miền chả ra xùm bây tế mau sợ đạp thố qua sợ bài mê nê nhông bà sân chìm mân sợ bài nhiệt nhông bạch mau mê nê bà lộ nâng kê sơ na kê sợ đạp mân sợ bài kê mau hồ ấy mê nê bà mục lộn nó khuyên nào tiền không mình này mục nhóm anh có ạc nào tiền đồ khuyên mọc thà cái giống mình ấy nhau này nhóm người thà ta áp ta cả nà bà mục ở chù hình áp mục cái chan có tốt chẳng ấy mình đôi dạy anh mục đi xoay phùm xoay nà đôi khuyên mấy nó mục mục đi xoay mấy nó mục đến ở đây đấy đồ bạc can sấy rồi bụng mạc này nữa rồi này giờ nó ngay tham ái chỗ chất này nè lên đây ấy này bạch khai chất khai làm đi mà lô đây mình chơi bạc can ở trầm lòng chân thề này ngay mấy nữa ở chơi bạc can này bây giờ mà chơi rồi chơi chơi mai bên hơi mình tục tê chẳng bàn thề ở đây tham ái chơi bạc can này khơi nhé tham ái tê sanh chỗ chất mơ từ dây nam một tùm nuông nhỏ nhỏ dây nâng mà nên mình men chơi từ nhỏ thế mơ một tùm nuông quế vậy nó bành pra mong đặt prep ở dây nâng khăm kinh tê pan làm bán shop đây mà bị khơi bộ nó một miền nào tiên là opi của liên họp mua vậy vẫn chẳng bàn cái nhỏ thì nhầm đặt đường người thấy lộn đi mọt ở khọ mọt ở khọ ta có rõ tâm mọt thì ta chất một đây là có rõ thế và mình đưa lên này dây mạch chặt ở chân mình đôi cái pa em bị một khỏi non sưng à mà chân cặp một này nè cái là pa em đó đôi ta môi nó quay cái à năng việc sử văn khô đậm mặt đầy cặp một tin hoạt bát đồ hoạt bát à năng người màu ấy kỵ ta năng hoạt màu ấy à ô nà ô nà cái quay ấy nhở ô hơi tam bất an nẹt tha nó cái quay ghê nó à năng pa em rồi nhỉ à ô nà cái quay ấy nó ăn luôn ăn đi ăn luôn chăm bao quay ơi còn nào nó đào đó mạch chân cặp một tin hoạt bát tiếp à hoạt tập bát cả lăng mà chung hoạt chung luôn à ô là cái thẻ ấy nhở ô anh đang ai ập em nói xong một hồi ngọp chẳng cho thằng ập prai prai đôi lòng nhàn thà này sạc là kìm đang sẽ sọp tầm toàn đã ảm được chẳng tròn ấy ở toàn đang hướng đại bộ nà bàn một tiếng không chờ nít nữa nâng chẳng bàn thà mà nốt nó nhật nhôm cực mơ rồi cái thà bớ sầm máu viêm đai ngọp không biên bớ lê bảo biên sko cứ sổ bố ngọp mình tên bố sko với phải em mình ấy ai bảo về mạch tao ngó bảo về prai bảo là nó thấu vô là chẳng không có mà là bịp chẳng về đấy bà ai miền thà miền có ấy đấy
ca ngày nít ở miền có miền thoa mày thế ấy nó miền trà cái đó ấy vậy hai ơi nhưng chẳng ngày nít tàu pan long nhà thà đi đó rồi nữa rồi nó nói chuyện với nó đúng không ăn miếng này mòn ngao ừ là nắng cỏ ván chơi tới nắng cỏ ván vẫn bảo ơi ơi thằng mua lớp con mổ si cặp ấy bật này bật phía rồi bật này chơi cho đây chẳng ở ban đâu đồng mô luôn ban bôn mau của xó luôn ngoài chơi đây luôn chẳng về đấy nhôm nhôm đi đằng ban là sao ấy mình chui chuột chui chai của anh tịnh thấy nhá chui chuột rồi sấy mình là chọn vô chân rìa tật thì rồi nhôm đi cầm đứt sau lọ sao nàng à chẳng ban thà đằng cả lại ná đèl cù sờ bài rồi cầm mình sờ bài mùi tiết đằng cả lại cù tư rồi mình cù tư đôi cả lại nhẹ bù chẳng nhẹ bù nứng cả lại đây mình cù tư nứng cứ pre lục mình ao tư thì cả lại say mềm mai nứng còn nhẹ bù lục mình ao tư thì cả lại nhẹ lụ sra cả lại say pe sha nữa xem ao tư thì cả lại ngay đôi huyền sốt nồi đắng mà đã chăng chăng dễ thế thà má đòn dễ sẽ đằng ỏi hải mở lộ sẽ đằng ỏi hải ơi mấy tao dễ chăng tao dễ tuốt ngò vậy nửa riết này mọi đằng ở mày đâu nên sẽ lại cua tao ấy nè nè bên này thà má còn dễ cho đôi chi bận bạc lộ bận bạc mình là dây tham mấy tê rừng lột bánh bạc đang chìa này xài cái hào thật cả bảo sát á bánh tạc bánh bạc đang công chê tà chồ và giá cái đạm mà thấy tụ rừng đây là na bánh bạc khó nạ thì cái lụ thấy rô của tao bánh đá mấy tao bánh vô tay rô nâng đổi chú rô bê nhôm nếp phát đám phong vô miền nhiệt nhôm khá con khó mò thơm à chỉ phải xem đâu ta cao miền nhiệt nhôm mà nẹ cọt chỉ nẹ miền đấy cọt thà đẹp mò thơm à đôi chiều riêng bẹp put tử rụp nâng nhôm xây mà nẹ cọt như vậy dục bẹp put nâng đau ấy à nà đằng hai riêng kia pinh đập xa cả lấy nào có ri à cả lấy lụa đi lụa nó có ri đúng không ấy chạm bạch ấy tao thơ chăng với chân bà kê chơi đẹp là bật bật cót bà chết đạn là micro crowd xa đâu xoay tầm màu vang đâu cái miền giật thế cái mau đó hơi hay cái à là biết tốt đo lắm cái chỗ chỗ thằng thôn tiết đó cái thằng mà ôi một cái mà đo lấy ôi đâu về chân này nhưng cái thứ về cả là anh cua mình cua hay vô bà tốt đo đi kia tam mục thầy lụ vấn này mục nẹ lụ trầy mục nẹ lụ bà học lụ lụ phà ôi vấn này chết tao ôi đang xây ở nhà đây, ôi tao bàn lôi thưa em chơi kịch với nam ấy không mà kề chẳng hay bật sợ cái mà mình chơi đẹp là đấy còn là anh trinh phát kia đi con tê màu này tê màu nô và xây nhật nhôm nhẹ tê mà chạo rục ở tham à tê mà còn nô và tham à đấy chơi chật này à nhẹ chạo rục màu đó là tham à cứ tham à tê hồi sẽ đập mà chừng anh mà còn nữa tham à phải chơi chật chạo rục đây á mẹ này à chơi chật chạo rục chơi chật này dây cài ỏi cài phải đôi bận ba đây chẳng là tham áp mà đong tiệt, bà đam nhà chỉ biết xây nhà buộc đôi khi này, cả tấm xa cái lụa nôm lụa nê chứ việc khó nữa này, hay đỏ cả lấy khla lên sai chú vương buộc cắt tăng tăng ai tao đó chú bọc đâu nâng, lột vào bận ba ở đâu chú đại chú đại hiện đại lôi mà ông pi hỏi tao nè mô ấy mà mê pi tao ba tiệt, tham mơ cả lấy na đại cua tư rư mình cua tư, cô chở ra sập bánh chỉ nhẹ luôn. Đăng cả lại nha đại cụ tư rư mình cụ tư sau như vậy sạch thôi là nên dễ tích cho nên là nhận nhau sẽ đạp tích chẳng bàn thật đăng cả lại nha cụ tư rư mình cụ tư cả lại nha cụ bắn rư con mình cụ bắn mình mến chế ta ôi ta ơ phía kê thông thông đạc kê mình sẽ thiê mến thế công chứ lắm khá năng bùn là kê bao thuế kê chê bị khăn ông hơi ấy lột thấu khóa không bà cả lại nha bắn một bắn tiếc anh đâu nữa thầy mới đó mới chua đâu nữa bọn mình ao bài bọn tao đây lộ năng,
tôi anh vô lui mà đẹp pi rồi đã ra bắc kênh rồi ao đó tao đó kể hàng anh nhâm đấy con này cái na bắc kênh bị chạy buồn còn là trên phốt chê lục tao bỏ cạnh qua cái lấy một bàn tiền anh rồi là ngay thế đấy nghĩ cầm pu nè chê đá thầm đá nè á màu pi lô xa chăng ấy mình đội nhôm anh nữa nè cái này là đam nhà vẫn đang thay cái lại nhà để cù tứ cái lại nhà đá mình cù tứ mình men chơi từ từ thì ai bà sân chỉ dương từ mình rơi mốc ti bầm phốt ti à sáu vía trình màu hồi ai trình màu pi nãy nãy có cái đăng này chẳng ban sân cung nẹp buồn đi à tham à mình chẳng dễ thế khi anh bên còn là đam nhà phong thà bờ dương thưa là o nè tàu na có về mình chơi sạp xôn đây mình tha tại nẹt bua tập sợ coi chăng đây chăng bên này nhiều là o tàu na có mình chơi sạp xôn đây ta bờ nẹt anh thưa à có thản nâu cả lại cung cung giang na còn nâu tại nẹt anh thao chiên bật lật à mặt đau pi bay rồi phong mà pi ấy ban nâu cả lại thay mình nó về tàu dịch thao tham mau pi dương thưa ơi thao mềm mình mềm nhiều cả lại nó người thay ta đã nẹt nâu nó người mình che hào thà riệp chầm khuôn về thôi khuôn ở thao chẳng à cả lại nó còn thao à nẹt nâu còn thao mềm mình mềm ngọt ơi cả lại nó mơ tàu hiểm thao mình xong xót ta bỏ nẹt thay về nâu mềm thao nó cả lại nó thay mềm mình mềm đội đầy dân cho lâu chiết ăn cá mần toàn chạm bằng pinh đặt bà cô đã ấy trăm trâu miên khanat miên bà toàn ấy trăm trâu tính tập ram mơn bay mơn còn là anh chạm pinh đặt khanat bà toàn trăm trâu bà cô ấy trăm trâu mai pi tần đọc mơn mên mần mên anh em muốn kìm chơi riêng chóm đó nè khao chơi riêng chóm à là bọt tháo tôi chỉ thay bàn mên này không chơi hiên đi prap vô bọt nào nè ឥឡូវនេះគូស្វាមីភរិយាថ្មីអាត្មានិយាយទូនាទីបន្តិចទូនាទីរបស់ប្តីមាន5ទូនាទីរបស់ភរិយាហ្នឹងក៏មាន5ដូចគ្នាប៉ុន្តែបាច់ចាំនិយាយទាំង5ហ្នឹងគាត់និយាយចាស់ចាស់ថាគឺมันក្បត់ចិត្តប្រពន្ធណាយកគ្នាជាប្រពន្ធពេញមុខពេញច្បាប់ស្របច្បាប់ដល់ចាស់ដល់ទុំស្មោះត្រង់ប្រពន្ធมันក្បត់ចិត្តប្រពន្ធអញ្ចឹងទៅផ្ដាល់សិតក្នុងការសម្រេចចិត្តឧបមាថាយើងចង់ទិញអ្វីចង់ជាអ្វីគឺពិភាក្សាគ្នាសម្រេចចិត្តទាំងអស់គ្នាកុំអត្តនោមត្តឯងហើយចំណុចទី5ផ្ដាល់ជូនវត្ថុអនុសាវរីយ៍តាមពេលតាមវេលាឧបមាថាមានមង្គលការឡើងផ្ទះអីចឹងរបស់របរយើងមានយើងមិនគួរលាក់ទុកទេគឺឲ្យគ្នាលំអកាយដើម្បីទៅឲ្យវាខ្ពស់មុខខ្ពស់មាត់កុំឲ្យខ្មាស់គេអញ្ចឹងណាអាហ្នឹងទូនាទីប្តីទូនាទីភរិយាមាន5ទី1គឺជាស្ត្រីដែលប្រសពចេះចាត់ចែងការងារផ្ទះបើន័យថាការងារផ្ទះគឺប្រសពចេះចាត់ចែងល្អត្រឹមត្រូវទី2គឺស្មោះត្រង់នឹងប្តីបើន័យថាមិនវិវេហើយប្តីប្រពន្ធតែចិត្តមិនត្រង់នឹងគ្នាក្បត់គ្នាអលាយហើយអលាយដូចអំបិលលើសអំបិលទៀតទី3គឺចេះថារសាទ្រពសម្បត្តិដែលប្តីរកមកឲ្យបានឋិតថេរគង់វង្សប្តីមានកម្លាំងរស់ណាស់ពេលដែលរកបានមកប្រពន្ធចេះទុកចេះដាក់មួយខែ3ខែសាកសួរម្ដងមិនទៅម៉ែវាលុយបានប្រមាណនោះបានប៉ុណ្ណេះបានប៉ុណ្ណោះគ្នាមានកម្លាំងរស់ទៀតមែនទេហើយបើរកបានមកម្លៀនអស់80 50ម៉ឺនអស់30បើប្រពន្ធអាត្មាដាក់ឲ្យទៅងាប់ដាក់3ឲ្យញួរដាក់ឲ្យងាប់ក្នុងនោះឲ្យរស់ស្អប់អាប្រពន្ធកំណត់កើតចឹងណាមែនឧបមាថាបើពន្ធថ្មអីទៀះហែងទល់អាហៀសបោចេញតាមកជីកស្អប់ហ្នឹងរបៀបនេះថ្មឆ្លោះមុខទេខ្ញុំមិនបានមើលញោមណានេះថ្មឆ្លោះចាំមកលោកនេះទេឲ្យលេងចេះឆ្លោះមុខទៀតមកឆ្លោះមុខទេមើលបែកនេះបែកលោកនេះឆ្ងាញ់ណាស់កន្លែងឌឺអញ្ចឹងណាលោកហ្នឹងណែណែសំមកខ្ញុំនៅតែស្អាតដែរខ្ញុំសំ
ណាប្តីមានកម្លាំងរស់ណាស់ពេលដែលរោគបានមកសួរទៅសល់មានការចេះទុកចេះដាក់ហើយប្តីណាដូចប្តីណាបើរោគបានមកឲ្យទុកខ្ទេចបានមកឲ្យទុកខ្ទេចបានមកឲ្យទុកខ្ទេចអាខ្ទេចអស់ហើយថែមជាពាក់គេមកឲ្យប្តីដឹងទៀតប្តីណាមិនលេងក្បាលចោលមែនទេអានឹងវាអញ្ចឹងដែរតែញោមនិយាយបបាក់ដែរកន្លែងហ្នឹង ហើយចំណុចទី4គឺជាស្ត្រីដែលឆ្លាតឆ្លៀសក្នុងកិច្ចការងារទាំងពួងបានន័យថាចេះប្រសពចេះចាត់ចែងដូចជាម្ហូបមហាបាយទឹកនំចំណីអីអូប្រសពចេះចាត់ចែងការងារទាំងឡាយទាំងពួងហ្នឹងហ្នឹងញាតិញោមអ្នកមើលអ្នកទស្សនាជួយសៀឲ្យបានច្រើនគ្នាផងព្រោះច្រឡំលុបភេកបាត់អស់លីងហើយឡាយប្រមាណ 30,000 ជាងតិចអស់លីងដល់ទៅបានប្រហែល 1,000 ជាង 1,000 តិច 1,000 ឡាយ ហើយចំណុចទី 5 ទូនាទីប្រពន្ធណាចំណុចទី 5 គឺចេះសង្គ្រោះញាតិទាំងសងខាងបានន័យថាម៉ែឪខាងប្រពន្ធក៏យើងគិតស្មើម៉ែឪខាងប្តីក៏យើងគិតស្មើអានឹងប្តីប្រពន្ធនឹងឯងសុខចម្រើនទៅជាតិទៅជុំហើយចេះតែមានទេវតាគេតាមថែរក្សាស្រឡាញ់ទៀតមនុស្សចឹង ក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាចិត្តមិនល្អចិត្តមិនត្រង់មិនស្មោះឧទាហរណ៍ថា ប្តីប្រពន្ធខ្លះរបស់ម៉ែឪខាងឯងជូនច្រើនម៉ែឪខាងប្តីជូនតិចក៏មានចឹងដែរឥឡូវអាងថាប្តីមិនមាត់ប្តីមិនយាយអានឹងអាទីបំផុតគឺបែកបាក់គ្នាទៅបានយើងជាប្តីជាប្រពន្ធគេថាចិត្តមួយថ្លើមមួយម៉ែឪក្មេកដូចម៉ែឪបកើតគឺបកើតទាំងអស់ហើយបើយើងជូនរបស់របរគឺត្រូវស្មើគ្នាមិនឲ្យលំអៀងទេបើថាម៉ែឪយើងពីគីឡូម៉ែឪប្តីក៏ពីគីឡូដែរ អាត្មាមិនតាន់មានប្រពន្ធហ្នឹងតែអាត្មាចេះគិតបែងចែកច្បាស់ជាងញោមផងអ៊ូម៉ែអាត្មាបើថាអ៊ូ10ម៉ឺនម៉ែ10ម៉ឺនអ៊ូ20ម៉ឺនម៉ែ20ម៉ឺនចែកគ្នាស្មើហ៊ានតែឆ្លោះគ្នាយកវិញទាំងអស់លុយហ្នឹងហ្នឹងប៉ុន្តែសំណាងគឺគាត់អត់ចេះឆ្លោះគ្នាហើយអ៊ូអាត្មាហ្នឹងគាត់មានកំណត់ជូនលុយជូនគាត់ដំជៀនមួយពាក់មួយហឹងហ្នឹងគឺចែកស្មើគ្នាកាលពីមុនអត់ស្មើទេប៉ុន្តែឥឡូវឲ្យស្មើទាំ
ก็เราปีนั่งยายสีตัดมัดยายยายนี่กำนัดเศร้าล้อประมาณนี้ยายยายนี่มุกยายนั่งวันนู้นก็ได้ตากอดเมียนทำไมอย่างนั้นด่ากอดด่าทำไมอย่างนี้นี่ประดามโยตะบอลเต็งจังคือยืงตรึเจสังครัวเนียดแดงสังคางบานในแถวเอาสมาร์คเนียหยัดโยมนะนั่งสมะนโมตัน